Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҭоуба ашьҭаҵара аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу узырбо хҭысуп. Атәылахьчара аминистрраҟны арра маҵзура ахысра иазыхиоу аҿар аҭоуба шьҭарҵеит. Голландиа инхо ҳџьынџьуаҩ Озқан Ҭарба иҭоурых ҳанҵамҭақәа руак аҟны. Ашәҟәыԥхьара, ари проблемоума аԥсуа ҿар рыбжьара? Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Арратә ҭоуба ашьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп архәҭазы. Ҿыц арратә маҵзурахь еинаԥхьаз аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Мызкы иалагӡаны дара рафицарцәа аҽазыҟаҵарақәа рыцмҩаԥыргон, анаҩс архәҭақәа рахь еихыршоит. Аҭоуба ашьҭаҵара иалахәыз арԥарцәа дрыҿцәажәеит сколлега Сариа Кәарцхиаԥҳа. Традициала ишаԥу еиԥш, аҭоубаҭгылара иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә мҩаԥысит атәылахьчара аминистрраҿы. Уи иалахәын аруаа рхаҭарнакцәа, аҭоуба шьҭазҵоз рҭаацәа. Арратә ҭоуба ашьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп архәҭазы. Ҿыц арратә маҵурахьы инаԥхьаз аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Гәадурала ҭоуба зуеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо, хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо арратә ҟарақәеи арԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Товарищ полковник, рядовой Хачик военную присягу принял. Есть! Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп! Иахьа аҭоуба шьҭазҵаз дыруаӡәкуп Рашьыҭ Ҳашыг. Иара 22 шықәса ихыҵуеит. Арԥыс сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агроинженертә факультет далгеит. Адипломтә усумҭа ахьчара ашьҭахь арра маҵзурахьы иԥхьеит. Сара исыԥхьаӡоит аԥсуа арԥыс изыҳәан ари даара ихымԥадоуп, ирратә уалԥшьа ахысра азыҳәан. Сара 18 мш ара сыҟан, ари амшқәа даара ибзианы иаҳхаҳгеит, раԥхьаӡа инаргыланы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳарҭ ҳастажерцәа, раԥхьа инаргылан ҳастажер младший сержант Гогәуа ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, насгьы ҳаиҳабацәа, афицерра змоу рызегь даара ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Сара схаҭа избеит, рызегь ишахәҭоу еиԥш ишақәнаго, аҽазыҟаҵарақәа ҳшырҿыз, ишаҳдырҵоз, иаҭаху рызегьы. Апарадтә форма рышәҵаны, рхаҿқәа рхалашо игылоуп аҭоуба здызкыло аҿар. Дара иахьа инаркны Аԥсны арбџьармчқәа рҿы арратә маҵзураҵәҟьа ахысра иалагоит. Сара аррахь сцар сыхәҷыхижьҭеи сҭахын, сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Ари агәырӷьаратә усмҩаԥгатә ахь аҭаацәа рааԥхьара традициак иаҩызоуп уажәшьҭа. Даара гәахәарала шәыҭоуба ҳазыӡырҩыртә. Ҳабацәа убас рҳәон, аҵеи арра ирымкәа анцәа дҳаумҭан ҳәа. Уи зхырҳәаауаз аԥсадгьыл ахьчаразы акәын. Иахьа аамҭа кьаҿла абас ааԥсара шәзыҟаҵаны, цәаҳәак шәеицықәыргыланы аԥсадгьыл ахьчара ҳазхиоуп ҳәа иахьа аҭоуба шәуратәы ааԥсара шәыдысҵаз ҭабуп ҳәа расҳәоит. Шәаргьы, Анцәа ду сиҳәоит, иахьа амра каххаа иԥхуан, унагӡа амра шәхыԥхуа, аԥсадгьыл аҿы аҭынчра ыҟаны, ҳаԥсадгьыл иахьа ахақәиҭра иамоу, иазызхьчаз рыԥсы ҭынчны, наунагӡа аҭоурых изаанхо, анаҩстәи уаҳа шәарҭара ҟамло аамҭалас ҳҭагылоуп, зегьы ишәызбзианы, иҳазбзианы, шәыԥсадгьыл ахьчара шәагымкәа Анцәа иҟаиҵааит. Ҩымз рыҩнуҵҟала асолдаҭцәа планла аҽазыҟаҵарақәа ирхысуан. Арҭ амшқәа баша имцеит. Асолдаҭцәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит ҳәа азгәеиҭеит авзвод аиҳабы Алмасхан Делба. Даараӡа рхы бзианы иаадырԥшит, иара убас шьаҿеиқәшәала ныҟәашьа даара ибзиангьы ишьҭыркааит, ирҵеит, иара убас еиуеиԥшым амаҭәарқәагьы ҳазхысыз даараӡа ибзианы ирыдыркылеит. Иахьа убыс ҭоуба анышьҭарҵа нахыс иахьа иахыԥхьаӡалоит егьырҭ архәҭақәа рахь. Иахьатәи амш ирыдысныҳәаларц сҭахуп аҭаацәагьы, дара иара убыс аҭоуба шьҭазҵаз аҷкәынцәа. Араҟа иара убас иазгәаҭатәуп ҩымз рыҩнуҵҟа аҵаратә центр аҿы зхы бзианы иаазырԥшыз 10-ҩык арԥысцәа ишранашьахаз аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. 25 шықәса ихыҵуан ҳџьынџьуаҩ Озқан Ҭарба Голландиаҟа нхара ҳәа даниас. Иара изныкымкәа Аԥсны даахьеит. Уажәы Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза конгресс далахәын. Иара дреиуоуп уи аиҿкаара згәалашәо. Ибзианы идыруеит иабацәа рҭоурых. Озқан Ҭарба изкуп анаҩстәи анҵамҭа. Озқан Ҭарба ҳџьынџьуаа дырхылҵшьҭроуп. Иара ҭоурыхла аԥсуаа ахьықәынхоз Красная Поляна иқәҵаз Ахҷыԥсаа дырхылҵшьҭроуп. Егьырҭ ҳашьцәа реиԥш иаргьы аԥсуа жәлари ҳкультуреи ҳҵасқәеи реиқәырхара азҵаара игәы иҵхоит. Озқан иабду иаб аҭырқә-аурыс еибашьраан арантәи Ҭырқәтәылаҟа ицаз дреиуоуп. Сҭоурыхала еиҭасҳәо сара сабду иаб арантәи инеиз дреиуоуп. Са Ҭырқәтәыла ҳҷыԥсқыҭақәа быжьба-ааба қыҭа раҟара иааилырганы исыздырам. Ҳааигәарагьы аԥсҳәоу қыҭақәа ыҟоуп. Ҳҷыԥсқыҭа Красная Поляна аҵыхәтәантәи аибашьрааны иқәырцаз аԥсуаа ҳреиуоуп. Саб Адил ихьӡуп, уи иаб Аиса ихьӡын, уи иаб Ибраҳам ихьӡын. Арахь инхаз Ҳабахә ихьӡын, ԥсауа хьӡ хаҭала. Озқан диит Ҭырқәтәыла. Ҭырқәтәылатәи аԥсуа қыҭа дааӡеит. Иара иҳәеит, ашкол данҭала аҭырқәшәа ицқьаны еилырганы ишизымдыруаз. Ҳаргьы уа џьабаа дуқәа ҳбеит, ақалақь ахь ҳаннеиуаз аԥсуаа аҭырқәа иӷацәа ҳәаны, уи аԥсуаа зны рхы шьҭырхын, аҭырқә арра аиҳабыра ршьын, ашкол ахь ҳанцоз, ари арра аиҳабыра зшьыз ҳаӷацәа ҳәаны, ахәыҷқәа ҳагьрыладыргыламызт, аԥсуаа жәқәа, аԥсуаа ҳәаны, убрагьы ҳаишан. Ҳаихшан. Уантәи 25 шықәса анихыҵуаз, нхара ҳәа Голландиаҟа дцоит. Абар, уажәшьҭа 40 шықәса ҵуеит иара уаҟа дынхоижьҭеи. Голландиа аҭаацәара далалоит, ҩыџьа ахшара драбуп. Убра ҳахьнеизгьы Голландиа аҭырқәа жәқәа ҳәаны, аҭырқәа жәқәа ҳәаны иҳашьҭан, ҳахьнеилакгьы ҭыԥгьы ҳамам. Арагьы ҳаауеит зынгьы Ҭырқәтәыла аԥсуаа рҳәоит. Арагьы адунеи џьара ҭыԥк ҳҭахуп, ҳҭыԥ, арада ҭыԥ ыҟаӡам, аха уигьы аҭаацәа рыла аара ҳцәыҩадоуп, ацара ҳцәыҩадоуп. Сыԥшәмагьы дгәымԥҳауп, аашықәса анылхыҵуаз Голландиа дцеит, уа дааӡеит, уи акультур, аԥсашәа уҟара егьлыздырам, ахәыҷқәа, ара иааҳгар ахәыҷқәа идухеит, аха идаҳраҟаҵози, изаҳрышьцылози, аҭагылазаашьақәа идууп, аха ҳҭыԥ ара ауп ҳҳәоит. Схатәы бызшәала сахьцәажәо, ҳқьабзқәа ахьныҟәызго аҟны сара исыбзоуроу ҳәа акгьы ыҟаӡам. Уи зегь зылшамҭоу сани саби, сандуцәеи сабдуцәеи роуп. Ҳара ҳаԥсуара иалоуп убри амч, абиԥарала еимырҵкәа иааргоз. Убри аҟынтә ҳаргьы иахьа аҿар ираҳҭо ауп уаҵәы иаҳзеиқәырхо ҳәа азгәеиҭоит Озқан. Иара раԥхьаӡа акәны Аԥсны данаҭаа иуаҩыбжара дахысхьан. Уи нахысгьы лассы-лассы иԥсадгьыл даҭаауеит. Аԥсныҟа иааигахьан иҭаацәагьы. Озқан ҳдиаспореи ҳареи иҳабжьоу аимадарақәа рырӷәӷәара аус аҿы илагала рацәоуп. Еснагь гәыла-ԥсыла иԥсадгьыл дадҳәалоуп. Ацәгьа-абзиаҿы ижәлар дрыдгылоуп. Уахәызгьы ахәызгеит рҳәоит. Уахәызгьы ахәызгеит. Аха уи иаанаго, крышәзеилкаама мап? Аӡәы ихәы еилышәкааит. Аӡәы ихәы, уи усгьы ижәдыруеит. Ухахь, уахахь ари ҳҷыԥсаа аҟынтә ҳаирацәа иныҟәыргоит. Ухахьи узҩеи сымазаат, упату схы иқәуп, аӡәы ианиҳәо, убыс ажәа ныҟәыргоит. Иуҳәари иануҵари иӡӡам, ҳӡыцәгьа урыгеит рҳәоит. Ижәы аб аҷкәын изы иакәым акы наҟаиҵалакны, уара ҳҭаацәа рӡыцәгьа урыгеит, егьи ҳажәлар ҳҳәап, са сҭарбоуп, ҭараа рӡыцәгьа урыгеит. Аӡыцәгьа, аӡыцәгьа аӡы акәӡам, са сзызҵаалакгьы аҭак егьсиҭам, аӡахьы ихәыцуеит. Ҳахьӡыцәгьа, ҳахьӡыцәгьа аамҭала ани хьӡ аамнахын, ҳӡыцәгьа урыгеит, аха иныҟәырго Ҭырқәтәыла ҳҷыԥса қыҭақәа рҟны. Озқан Ҭарба адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аԥҵара далахәын. Иахьа иара аконгресс далахәылоуп. Голландиатәи аԥсуа-абаза диаспора дахаҭарнакуп. Ааигәа Аҟәа имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза конгресс аҿы дықәгылеит. 30 шықәса раахыс Хҭӡык шықәсыкала иааганы абра ишрықәнагау ишьақәыргылазар, иахьа иҟалон 90 ҭӡы. Урҭ ибзианы ишьақәыргылазар, рашьҭахь иҵегьы даҽа 400 ҭӡы ааргон. Ари апрограммас иҳамоузеи? Заҟа программак 30 шықәса раахыс абри программас иҳамоуп, апроблема ҳамоуп ҳҳәоит. 30 шықәса рашьҭахь ҳҟалар абаҳҭаху? Иаҟаҳҵо мҩак аҳәынҭқарра иаҳшәырба. Ҳаԥхьа шәгыл, абаза, аԥсуа конгресс, иахьа ижәаанӡак иаҟашәҵақәо сшәашьҭагылоуп, избоит, аха адемографиа аганахьала иануп апрограмма шьаҿак еиҭаҳамгаӡац. Иааҳгоит ҳҳәоит, иаауго, ҳара уи Ҭырқәтәылагьы даҳамоуп, Абазашьҭагьы дыҟоуп, арагьы дҟалоуп. Аԥсуа дахьыҟазаалакгьы ԥсадгьылк ауп имоу, уи иахьӡуп Аԥсны. Адиаспора, адемографиа, абызшәа уҳәа иҳамоу апроблемақәа рыӡбаразы, рҭыԥ ақәҵаразы ихымԥадатәиу акуп аидгылара ҳәа иҳәоит Озқан Ҭарба. Раҳаӡа иаԥырхагоу сара избо, ана хаидкыларак аашьақәдыргылеит рҳәоит, ауаа иеизхәыцуа рхаидкылара, уи ари бзиа ицоит шыҟоу, бзиа еидызкылаз, рхы еидызкылаз бзиа еибабогьы еибамбахуа, шықәсык ашьҭахь дара-дара ҷала-ҷала еибафо, бзиа еибабогьы еизгәаны иааимлысуеит, ана афедерациа ыҟоуп, ара аконфедерациа ыҟоуп, ана еидгылара гәыԥ ыҟоуп, ана аус ҟазҵо аԥсуаа ргәыԥ ыҟоуп. Иаха ҳара ацәгьара аҟны, ачара аҟны, аԥсра аҟны, еибашьра ҳақәшәара абна иаҳзымдыруа ԥсыуак аӡәы диԥҟозар, сара абрантәи сыԥара сыхьӡандаз сҳәоит, аха аус еицыҟаҵашьа, еицныҟәашьа, еизхәыцшьа, адунеи ауаажәлар рхәыцшьа еизакраны ԥсыхәагьы амам, аха бара бхәыцшьа бара ибтәуп, са стәы сара истәуп. Бара беиԥш сымхәыцӡозаргьы, бара бсаӷазаргьы сбыцныҟәариуп. Аус ҟаҵашьа, еицныҟәашьа, ахдырра, зынӡа ахдырра ҳамоуп, аха аус аҟны аилакын, абри изԥырхагоу, иаҳԥырхагоу сыздырам, ажәытәуаа зны-зынла ус рҳәоит, аҩысҭаа илоума, анцәа илоума, 150 шықәса ҵуеит сгәыӷуеит, ҳара ҳақәырцаз шьҭа. Иҳамаз апроблемақәа иахьа адунеи абрыҟара аҽаԥсахт, аглобализациа аҟны абрыҟара иӷьаҩны изегьы рҽаԥсахуеит. Ҳара уи ҳзахьымӡара зынӡа ҳабызшәагьы ӡуеит, ҳаргьы ҳаӡуеит, ҳамахоуп. Иахьа адунеи акырџьара инхоит аԥсуа-абаза жәларқәа рхаҭарнакцәа. Урҭ еснагь рыԥсадгьыл иазхьаауеит, дара ирылшеит аԥсуара аҵасқәеи ахатәы бызшәеи аиқәырхара. Ирҳәоит, аӡы ахьышьҭрахь игьежьуеит ҳәа. Издыруада, мышкызны аԥсуаа зегьы рыԥсадгьыл иазыхынҳәны араҟа инхап, инҵып ҳәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Нарсоу Ҵулукьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәҟәы аԥхьара афатә дкылара еиԥшуп, доуҳа чаԥагоуп, ԥсыршьагоуп, хьаартәагоуп. Убри аҟынтә ауаҩы даныхәыҷу инаркны ашәҟәы ҩыза бзианы ишизыҟало агәра идыргоит. 21-тәи ашәышықәса атехнологиа ҿыцқәа ираамҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ирымоума аԥыжәарақәа аелектронтә шәҟәқәа? Иҟоуп агәаанагара аҿар рыбжьара ашәҟәы аԥхьара маҷхеит ҳәа ихыҭҳәаау, иҵабыргу. Абарҭ азҵаарақәа рҭак рыҟаҵара ҳҽазаҳшәеит, шәахәаԥш ҳанҵамҭа. Еицырдыруа аурыс шәҟәыҩҩы Горки иҳәахьан, ауаҩытәыҩса иаԥиҵахьоу аџьашьахәқәа рҟынтәи ашәҟәы зегь раԥхьа ишгылоу. Иҟан аамҭа ус ишымариамызгьы ашәҟәы ԥшааны уахык ала ианаԥхьоз, ҳаамҭазы акәзар, иарбан шәҟәызаалак аԥшаара аахәара уи рацәак уаргәамҵуам. Аҭоурыхтә факультет аҟны аҵара зҵо Миранда Ҭаниаԥҳа дхәыҷы аахыс ашәҟәы аԥхьара дазҿлымҳауп. Лара мызкы иалагӡаны хышәҟәык дырхысуеит. Иахьа ашәҟәыԥхьара лыԥсҭазаара иахәҭакуп. Еиуеиԥшым ашәҟәқәа срыԥхьоит, мамзаргьы ԥсышәала, урысшәалоума. Ашәҟәқәа санрыԥхьо уи даара, нас, сыхдырра иацлоит, исыхәозар исԥырхагам ҳәа сгәы иаанагоит. Бара иарбан шәҟәқәа еиҳа аԥыжәара зыбҭо иаҳҳәап, шьоукы бзиа ирбоит ашәҟәы рнапаҿы икны ианаԥхьо, мамзаргьы даҽа шьоукы аелектронтә шәҟәқәа иаҳа аԥыжәара рырҭоит. Бара иаҳа ибзыманшәало арбану? Снапы ашәҟәы иананаку еиҳа еиӷьуп, нас сылаԥш иабо, сазхәыцуа санаԥхьо електронтә версиа аасҭа ҳәа сгәы иаанагоит. Нас уи ашәҟәы санаԥхьо са схаҿы иааиртә еиԥш ҭынчразароуп, уи ажәақәа еилсыргартә еиԥш, нас ашәҟәы саԥхьа иқәзароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа сахьаркыратә литература, мамзаргьы аҳәаанырцәтәи литературоу иаҳа бара ибзааигәоу? Аԥсуа сахьаркыратә литература, избанзар сара ԥсышәала ашәҟәқәа санрыԥхьо, еиҳаракӡа срыԥхьоит ажәеинраалақәа зну. Избанзар сара снапы алакушьҭеи ажәеинраалақәа рыҩра акыр шықәса ҵуеит, убри аҟынтәи, нас уи ажәеинраалақәа санрыԥхьо, исмаҳацқәа ажәақәа анысԥыло, нас уи аиҳабацәа сразҵаауеит, еилыскаауеит иаанаго ажәа, уи нахысгьы схы иасырхәалоит ажәеинраалақәа анысыҩуа. Ашәҟәы аԥхьара ауаҩы изаанартуеит даҽа дунеик. Ашәҟәы аҿоуп еиуеиԥшым азҵаарақәа рҭак ахьеиԥшаауа. Ашәҟәы ауаҩы икәша-мыкәша иҟоу аҭагәҭасрақәа иханаршҭуеит. Нала Гогиаԥҳа аамҭа ҭацәа анлоуа ашәҟәы аԥхьара лҽазылкуеит, еиҳарак уахынла. Нала дыруаӡәкуп ашәҟәы знапаҿы икны акакала абӷьыцқәа еихыршәшәо аԥхьара бзиа избо. Усҟан ауп уцәа иананыруа, аҩымҭа аҵакы аилкаара иаҳа ианузымариахо ҳәа азгәалҭеит лара. Иҟалалоит лара лгәы иақәшәо ашәҟәы аахәара анылцәыуадаҩу. Електронтә сманшәалаӡам, избанзар улақәа унархьуеит аҟынтәи, абри ашәҟәы иаҳараӡак снапы иакызар иаҳа иманшәалоуп. Ну, иаҳараӡакы иаасхәоит, избанзар сара сзыԥхьо ажанр абиблиотекаҿы иҟаӡам. Иарбан жанру, насгьы иҟоума ашәҟәқәа бара ибҭаху аҭирҭақәа рҿы? Ну, аклассика иаҳа абас схы зцоит, егьыс сыздырам. Еснагь аҭирҭаҿ баннеиуа ибҭаху ашәҟәы ыҟоума, мамзаргьы ауадаҩрақәа ыҟоу ашәҟәы бара бгәы иақәшәо алхраа? Мап, иҟоуп ауадаҩрақәа, исҭахугьы иаразнак абри сахьнеиуа ирымаӡам. Егьыс ашкол санҭаз, ҳаи, уа ҳара ҳарҵаҩы иҳалҭон абри аурок программа акәымкәа, даҽакы, убри гәаартыла ибзианы, прям, ну, сгәы зцаны иуҳәар ауеит, убри саԥхьон, ааи. Бгәанала иаҳҳәап, ауаҩы ашәҟәы зынӡаск дамыԥхьозар, ицәыӡуеи, инаҭои, мамзаргьы ашәҟәы данаԥхьо ауаҩы? Ашәҟәы данаԥхьо ауаҩы абри ицәажәашьа иаҳа даҽакала иҟалоит, ауаҩы изнеишьа, ауаҩы ихәаԥшшьа, ауаҩы ииҭо аҭак иаҳа, ну, ишԥасҳәари, абри ишьақәырӷәӷәаны, ииашаны аҭак иуҭар еиԥш, убыс ашәҟәы иаҳа ииашаны уажәақәа уҳәартә еиԥш алшара унаҭоит. Амина Арышԥҳа жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рҿы аҵара лҵоит. Лажәақәа рыла, лҵатәқәа рнаҩс илзаанхо аамҭа ҭацә маҷуп. Убри аҟынтә мызкахьы шәҟәык ауп аԥхьара дзыхьӡо. Я редко читаю книги, но за месяц одну книгу могу прочитать, и я больше люблю традиционную, чем электронную. А на твой взгляд, вообще в целом, если человек не читает книгу, что он теряет? И насколько вообще важно читать книгу? Ну, книгу читать важно, но особо он ничего, в принципе, не теряет, просто для красивой речи, для постановки своей правильной речи лучше читать книги, конечно. А ты какую литературу предпочитаешь вообще? Абхазскую, русскую или же зарубежную? Ну, зарубежную, но также мне нравится наша абхазская классика. Баграт Шинкуба, вот недавно читала «Рассечённый камень». Зарубежную я читала давно, это последнюю, которую я читала, это была Сара Джио. Также я читала ещё корейскую книгу. Еиуеиԥшым атәылақәа рҿы иҟоуп адәахьтәы библиотека. Дара еиҿкаауп еиуеиԥшым апаркқәа, уаҩы иԥсы ахьишьо аҭыԥқәа рҿы. Арҭ рҩызцәа абиблиотекақәа рҿы аҳауа цқьа ыфо ашәҟәы уаԥхьар ауеит. Анаҩс ашәҟәы уаҟа иаанужьуеит. Абас еиԥш иҟоу адәахьтәы библиотека ааигәа иҟарҵеит Гал араион аҿгьы. Аԥхьара бзиа избо ирдыруеит иахьатәи аамҭазы Аԥсны аҽшарҭбаауа ашәҟәы аԥхьара абзиабаҩцәа еидызкыло асоциалтә ҳақәа. Аблогерцәа ҳәа изышьҭоу ирымоуп рхатә даҟьақәа, уаҟа дара идырҳауеит аҩызцәа, ашәҟәқәа еилдыргоит. Иҟоуп иара убас ашәҟәы иаԥхьаны уи ирзыннажьыз ахәыцрақәа ҩнызхатә мшынҵа ианызҵо. Убарҭ дыруаӡәкуп жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа аҩбатәи акурс аҟны аҵара зҵо Сабина Быҭәԥҳа. Сара ашәҟәы аԥхьара бзиа избоит. Ус сҳахәаԥшуазар, аԥсуа литература саԥхьоит, аха, иаша шәасҳәозар, аурыс литература иаҳа бзиа избоит. Усгьы ԥсихологиатә ашәҟәқәа бзиа избоит. Уи азыҳәан аурысшәа ма англыз бызшәала саԥхьоит. Англыз бызшәала бзаԥхьоит ашәҟәы, усума? Ааи, иҳаԥхьоит, иҳарҭоит аҩныҟатәи адҵа еиԥш. Инаҭои ашәҟәы аԥхьара ауаҩы? Данцәажәо уи иубарҭоуп, насгьы шәанеицәажәо атема ҿыцқәа шәалацәажәоит. Ну, сара бзиа избоит аԥхьара, насгьы сҩызцәа зегьы-зегьы аԥхьара бзиа ирбоит. Ҳахьцәажәо атема даара, ну, ирацәаны ҳалацәажәоит. Сыздырам, сара сгәаанагарала уи даара ибзиоуп ауаҩы данаԥхьо. Бара ашәҟәқәа аҭирҭаҿы ибго, иаабхәо, мамзаргьы абиблиотекақәа рахь? Иаасхәоит, сара схатә шәҟәқәа ансымоу иаҳа бзиа избоит. Иҟоуп, нас, шьоукы ашәҟәқәа ианаԥхьалак, еиуеиԥшым рсоциалтә даҟьақәа рҿы ахҳәаа ргәаанагара анырыҩуа, бара ус иҟабҵома? Сара иаасҵоит, аха џьаргьы иҭасҵом, сара сзыҳәан баша уаҳа џьаргьы иҭасҵом, сыздырам, бзиа избаӡом. Ашәҟәы бнапаҿы ибкуама еиҳа еиӷьыбшьо, абӷьыцқәа еихыршәшәо банаԥхьо, мамзаргьы аелектронтә хархәагақәа еиҳа ԥыжәара рбҭо? Иҟоуп ашәҟәқәа, ара иҳамам Аԥсны, уи азыҳәан аелектронтә вариантқәа саԥхьоит, аха иаҳа бзиа избоит ашәҟәы уанаԥхьо, адаҟьақәа, уи иаҳа еиӷьуп, уеизгьы, сара сгәаанагарала. Ашәҟәы аԥхьара афатә еиԥшуп, доуҳа чаԥагоуп, ԥсыршьагоуп, хьаартәагоуп. Убри аҟынтә, ауаҩы даныхәыҷу инаркны ашәҟәы ҩыза бзианы ишизыҟало агәра ҳлыргоит Милена Кәакәасқьыр-ԥҳагьы. Лара ашкол данҭаз, лҩыза лабжьгарала даԥхьеит раԥхьатәи ашәҟәы. Уи нахыс ашәҟәыԥхьара агәыбылра алкит. Ааи, абри аҵатәқәа абыржәы ахԥатәи акурс аҿы санааи, иаҳа аҵара сзымариахеит азыҳәан аамҭагьы рацәаны исоуит. Убри аҟнытә еиуеиԥшым алитература абыржәы еиҳарак ҳара ҳақәлара иаҳа аинтерес змоу, иаҳа абыржәы ауаа ираҳаратәы иҟоу ашәҟәқәа срыԥхьоит. Аха уажәы аҵыхәтәантәи аамҭа усҟан аамҭа сымаӡам, аха егьыс бзиа избоит, ааи. Знык саналагалакгьы, ашәҟәы ҩымш-хымш рыла саԥхьар ҟалоит, сҽазыскыр. Егьыс мызкыла исымԥхьаӡацызт, аха ҩба-хԥа иҟалап. Ашәҟәқәа бара иабабго, абиблиотека аҟынтәи аума, мамзаргьы ашәҟәҭирҭақәа рҿы иабго? Ашәҟәҭирҭақәа рҿы еиҳарак. Ибҭаху ашәҟәы еснагь ибоуама уа? Мамоу. Зны-зынла исоуӡом, убри аҟнытә нас интернет аҿы исыԥшаауеит, уаантәи саԥхьоит. Аинтернет аҿы ашәҟәқәа сыԥшаауеит бҳәеит, бара бгәанала, бара еиҳа ибзыманшәалоу арбану, ашәҟәы уаҩы инапаҿы икны данаԥхьо, мамзаргьы аелектронтә шәҟәқәа ракәу? Ааи, ашәҟәы унапаҿы иануку, иаҳа абри ақьаад наурҳәоит, иаҳа иугәаԥханы уаԥхьоит. Еилукаауеит даҽа шаҟа угу. Егьыс уамак ибзиа, нас, уаҳа ус ԥсыхәа анҳамам, ус ҳаԥхьоит, саргьы сҩызцәагьы. Ҳаамҭазы адырра ҿыцқәа ашәҟәы еиԥш аинтернеттә хархәагақәа рыцхыраарала иуоур алшоит. Иуҭаху аинформациа али-аԥси рыбжьара иуԥшаауеит. 25 шықәса зхыҵуа Софиа Лакоба бухгалтерс аус луеит. Дхәыҷы аахыс ашәҟәы аԥхьара бзиа илбоит. Уи агәыбылра лзыркызгьы лырҵаҩ лоуп. Аҭыԥҳа аклассикатә литература лзааигәоуп. Лара иахьазы 200 шәҟәы инареиҳаны дрыԥхьахьеит. Гәазыҳәарас илымоуп лхатә шәҟәы ҭирҭа аартра. Ашәҟәы аԥхьара сара бзиа избоит сыхәҷы аахыс. Абзиабара сзыркызгьы сырҵаҩы Ҳалбаҭ Нателла Семион-иԥҳа лоуп. Лара илыбзоуроуп ҳәа сҳәарц сылшоит иахьа уажәраанӡа адунеи зегьтәи аклассика сзызҿлымҳау. Сара еизызгоит схатәы библиотека еиуеиԥшым ажанрқәа рыла, аха иаҳа иалкааны исымоуп анаукатә ҵакы змоу, насгьы ауаҩы аҩныҵҟатәи иԥсабара аилкаара узнаҭо аԥсихологиатә шәҟәқәа, насгьы аурыстә классика, еиҳараӡак Достоевски, Набоков, Булгаков рырҿиамҭақәа. Аԥсуа литература атәы ҳҳәозар, иалкааны исымоуп Баграт Шьынқәба ишәҟәы «Ацынҵәарах», насгьы Иуан Папаскьыр ишәҟәы «Аԥҳәыс лыпату». Сара сзы ашәҟәы ахаҭа икны санаԥхьо, еиҳа агьама еилыскаауеит. Аелектронтә шәҟәқәа сара сзааигәаӡам. Ииашаны иалху ашәҟәы удунеи ахәаԥшышьа аԥсахыр алшоит. Ашәҟәы ауаҩы инарҵо рацәоуп, дааӡоит. Насгьы ашәҟәы уара иуҭахны уанаԥхьо, угәы иаанагоит уара авторгьы уаргьы шәеиҿцәажәошәа. Сынҵамҭа ззыскыз аҭыԥҳацәа еиуеиԥшым ҟазшьала, хәыцшьала, гьамала, аха дара еидызкыло акоуп, ашәҟәы аԥхьара. Ашәҟәы аԥшаараҿы ауадаҩрақәа шырԥылогьы аԥхьара ргәы ахшәом. Зынӡагьы ҳиашамхар ҟалап, ҳаамҭазы ашәҟәы аԥхьара аганахь инхеит ҳәа ҳҳәар. Зҽызыԥсахыз излеилкаауа ала, ашәҟәы аԥхьара аформуп. Ицәырҵит амодель ҿыцқәа. Уи аудиошәҟәы, нас телла ма компиутерла ашәҟәы аԥхьара. Ашәҟәы шыҟац иаанхоит, ахархәаҩ иоуп зҽызыԥсахыз. Издыруада, ирацәахар. ахара ашәҟәыҭирҭа дәқьанқәа, аелектронтә шәҟәы ҳәа иахьа излацәажәо убри аҟара аԥыжәара амгар, аха макьана ари аҭак аҟаҵара уадаҩуп. Шьазина Ханагәыԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы иашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.